Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a lidinihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpahan rahmatnya, taufik hidayah serta inayahnya, alhamdulillah kita kembali pada hari ini di subuh ini melaksanakan suatu kewajiban kita, itu salat fardu subuh, dan kita pun melaksanakannya dalam keadaan berjamaah di tempat yang mulia di permukaan bumi, itu baitun min buyutillahi ta'ala. Salawat dan salam semoga tercurah dan terlimpah ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, tabi'in, tabi'at ila yaumil qiyamah. Para alim ulama, guru-guru agama yang dimuliakan Allah dan sama-sama kita muliakan. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, para jamaah salat fardu subuh di masjid ini yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita di subuh ini berada di subuh yang ke-29 daripada bulan Ramadan. Artinya bisa penghabisan hari ini, bisa Jumat penghabisannya. Tahu kita lagi tak ada wani memutus lagi lah. Yang jelas dulu kita berada di penghujung daripada bulan Ramadan, yang sebentar lagi kita akan berjumpa dengan hari yang ditunggu-tunggu, itu hari kemenangan, itu hari kesucian, itu hari raya Idul Fitri. Nah, jadi sebelum kita memasuki hari raya Idul Fitri, ada suatu kewajiban yang diwajibkan kepada kita lagi, itu membayar zakat fitrah. Itu membayar zakat fitrah. Zakat fitrah Bapak dibayar, seseorang itu wajib membayar zakat fitrah bagi orang yang muslim lah, yang berjumpa atau yang menemui daripada akhir Ramadan dan awal Syawal. Misalan orang itu lahir kamarian setengah lima kamarian lahir, kemudian kena jam 9 atau jam 7 malam meninggal, wajiblah itu difitrahi, wajib difitrahi, karena inya berjumpa dengan akhir Ramadan dan awal Syawal. Amun orang pang meninggal dunia setengah 5 kamarian atau jam 5 atau setumat lagi masuk maghrib meninggal sidin, ada belang nang kada sawat setengah jam lagi, setengah 6 masih meninggal, esok hari raya kamar ini sidin meninggal, wajiblah zakat bayar fitrah, kada wajib, karena sidin itu bertemu akhir Ramadan, tidak bertemu dengan awal Syawal. Berapa bayar zakat fitrah yang sudah kita maklumi bersama, yaitu 4 mud setiap orang, atau 3 liter 1 muk. 3 liter 1/3. Kalau hitungan nyaman itu 10 muk nyaman. Nah, jadi kalau mud 4 mud. Mud itu tak halus daripada litaran sedikit.
Jadi 4 mod. Nah, jadi apa? Itu nang perlu kita bayar. Zakat fitrah. Lalu kayak apa membayar zakat fitrah? Andaikan orang ini kada mampu. Zakat fitrah akan dibayar kalau inya mempunyai kelebihan, kalau inya mempunyai kecukupan makan untuk malam hari raya dan siang hari raya. Kalau inya membayar zakat fitrah dipaksa-paksa akannya, malam hari raya belapar, siang hari raya kalaparan, kada diwajib makan. Artinya kada dituntut. Jangankan pacangan isuk nih, malam hari rayanya itu aja pacangan lapar sudah. Apalagi tak ka isuk. Nah, boleh inya kada bayar zakat fitrah. Behutang bang, behutang. Amun ada aja nang pacangan nang dibayar-bayarakan pahadangan. Misalnya nangaran kebanyakan nang kasibukan, lalu kada sempat lagi mengambil duit, kada sempat lagi menarik duit ke ATM misalnya nih. Nah, beriling-beriling tutupan, lalu mengambil duit ngalih. Di rekening banyak aja ya 4M lah padanya BC. Tapi di tangan kada ada BC. Bolehlah nukar beres berhutang, boleh. Jangan kada berhutang, boleh aja berhutang. Boleh atau berhutang. Harapan membayar tuh nyaman aja. Karena apa? Karena kada sempat mengambil duit. Nah, betatai lawan rumah lawan nang sanak atau memarina penghutangi duitna. Hendak nukar apa? Hendak menukar bayar apa? Nukar baris segasan fitrah. Ini kada sempat lagi menarik nah. Itu boleh ya. Atau nukar baris dulung kartu ATM-nya nah. Pikut kartu ATM kok. Nah, itu boleh. Walaupun kada banilai dengan lawan duit tadi. Sebabnya jangan membayari kawah aja. Nah, ini nang kisah kada kau membayari sama sekali. Nang malamnya kalaparan, isuk pacangan besiupan, pacangan pingsan di masjid. Nah, orang abut betakbiran, ini abut gigir orang di belakang, kenapa orang tuh si anak pingsan ya? Gara-gara belapar. Nah, makanya ad-dinu yusrun wala usrun. Agama itu mudah, tidak mempersulit. Nah, hadirin wal hadirat jamaah salat fardu subuh rahimakumullah. Pada hari raya ada sunnah-sunnah, anjuran-anjuran yang disunnahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang apabila kita mau melaksanakannya, maka kita termasuk orang yang cinta dengan Rasulullah. Orang yang cinta dengan Rasulullah itu siapa? Adalah orang yang menghidupkan sunnah-sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada 6 macam. Ada 6 macam pada hari raya itu nang sunnat kita kerjakan. Dan jikalau kita mengerjakan sangat menyenangkan hatinya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ini Rasulullah namang gawi sidin. Yang pertama sunnat pada hari raya itu mandi sebelum berangkat menuju salat Id. Sunat mandi dahulu. Mungkin itu juga kayak orang hari Jumat aja, sama aja. Jadi mandi dahulu. Apabila waktunya mandi, waktu mandi sembahyang hari raya ini, apabila mandinya itu boleh mulai imbah isya. Cuma kalau pindah guring bener pulang timbul bau pulang macam-macam, bau masam macam-macam. Nah, nang abdal itu nang bagus itu hendak sembahyang subuh mandi. Nah, mandi kada sempat mandi hendak sembahyang subuh. Hendak menjapa berangkat menuju masjid mandi. Itu sunat. Diriwayatkan bahwasanya Abdullah bin Umar
kana yagtasilu yaumal fitri qabla ay yaghduwa ilal musalla. Bahwasanya Abdullah bin Umar beliau mandi sebelum berangkat, beliau mandi pada hari raya Idul Fitri sebelum berangkat menuju musalla atau tempat sholat Id. Mandi di sini dulu. Nah, sunat. Nah, apa niatnya di dalam hati? Sahjaku mandi hari raya Idul Fitri sunat karena Allah Ta'ala. Nawaitul ghusla liyaumi Idul Fitri sunnatan lillahi ta'ala. Jadi sahjaku mandi, jangan sahjaku mandi wajib lah. Sahjaku mandi pada hari raya Idul Fitri sunat karena Allah Ta'ala. Jadi amun kita mau mengerjakan yang demikian, ini ganal pahalanya nih, karena ini yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya apapun bentuknya itu sunnah. Kalau Rasulullah yang memerintahkan, kalau Rasulullah yang mengerjakan, lalu kita kerjakan, itu ganal benar pahalanya. Ganal benar pahalanya. Walaupun itu sunnah. Jadi jangan dianggap remeh, jangan dianggap penting. Nah, perkara sunnah. Misalnya makan, Rasulullah menyunnah, Rasulullah mengajarkan kepada kita makan dengan tangan kanan, menggunakan tangan kanan. Nah, di samping kita menghidupkan sunnahnya Rasulullah, kita mendapatkan pahala, dan juga kalau kita mencontoh sunnah Rasulullah, itu akan membawa kepada manfaat, kepada kesehatan. Kada sedikit orang yang memperinting sunnahnya Rasulullah, ini akan membawa kepada merasakan sesuatu yang kada baik lawan dirinya. Nah, itu. Jadi sunat mandi. Yang kedua, berhias-hias, babingking-bingking. Berhias-hias, memakai pakaian yang jadid, pakaian nang hanyar, babaju hanyar, sunat. Ini nang mau nang lalakian nih, nang beban nih, jadi beban bagi kita nih lalakian nih. Bibiniannya jujur. Jadi makna jadid di sini dimaknakan nang bagus-bagus. Andaikan besi nang hanyar, ya kad bagus saja juga. Cuma kalau kadada besi nang hanyar, jangan dipaksakan supaya na taulihi nang hanyar, cukup nang bagus-bagus saja. Makanya bila bulan puasa menjelang hari raya Idul Fitri, apalagi hari rayanya misalnya hari Ahad atau hari rayanya hari Senin, misal hari Sabtu bebayak hawa lagi bakajil menuju pasar, kantin-kantin baju wah diserbu oleh pengunjung. Nah ini, nah nang kada tahu urusan, nang laki tahu tangkah, nang kayak apakah, penting nukar baju. Nah ini padahal andaikan kita menukar baju, kada apa-apa juga. Baju-baju bapak baju baru di hari raya, amun kada apa-apa juga, jadi masalah. Nang penting baju tersebut menutup aurat dan bagus. Karena disebutkan laisal aidu liman labisal jadid walakinnal aidu liman ta'atahu tazid. Id itu kan kembali kepada fitrah atau sesuatu yang disebut dengan kemenangan. Tidaklah seseorang itu dikatakan menang, tidaklah seseorang itu dikatakan dikatakan kembali kepada kesucian dengan berpakaian-pakaian bagus, dengan berpakaian-pakaian hanyar. Walakinnal aid, akan tetapi yang dikatakan seseorang itu menuju kepada kemenangan, meraih kebahagiaan, liman ta'atahu tazid, bagi orang yang perbuatan taatnya makin meningkat.
Nah, jadi ciri-ciri orang yang puasanya itu mendapat nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, sesudah lebaran amal ibadahnya meningkat daripada bulan sebelumnya. Ciri-cirinya ini kadang mengajar nang dicari baju nang hanyar-hanyar. Mun kada baju hanyar aja asa kada bepal aja hari raya nih. Nah, padahal nang disebut nang sangat istimewa itu seseorang apabila sesudah Ramadan amal ibadahnya bertambah, perbuatan taatnya bertambah, nang bakasnya gawiannya menunggu warung imbah Ramadan ya paling kada berkurang menunggu warung katia kada lagi menunggu warung. Ini ada menjaga warung, ada nama menunggu warung. Bila nyana menjaga warung nang bajual, bila nama nunggui warung iya nang saben waktu ada aja terus di warung. Ya sekurang-kurang mengurangi lah perbuatan nang sia-sia. Nang bakasnya sembahyang berjamaah maghrib isanya aja sesudah Ramadan ditingkatkannya, umpat subuhnya, umpat zuhurnya, kadang-kadang umpat asarnya. Nah ini meningkat ngarannya. Nah itulah orang nang manang, itulah orang nang meraih kemenangan, atau itulah orang nang bujur-bujur fitrah. Sama orang nang melaksanakan ibadah haji itulah. Ciri-ciri haji nang mabrur, rezekinya kada tapi dingalihi, amal ibadahnya makin meningkat. Itu ciri-ciri haji nang mabrur. Kayak itu juga orang umrah. Umrah nang mabrur kayak itu juga. Amal ibadah meningkatnya. Nang bakasnya hadir ke majelis ilmu misalnya sekali seminggu, nah bisa hadir ke majelis taklim itu 3 kali dalam seminggu. Ini ciri-ciri amal ibadah nang diterima. Ini kada mbah datang tulak naik haji, bakasnya ada aja nang hadir ke masjid nang sami minggu sekali, atau naik sewaktu sehari itu dalam sehari itu ada sawa waktu. Kadang-kadang umpat maghribnya timbul datang di Makkah kada lagi ke masjidan. Jar nang kawan kayak apa nih datang tulak naik haji kada lagi ke masjid nih, kada lagi tergabung-gabung. Ikam nih kada tahu aja. Kami berhari tuhuk di masjid itu tahulah. Di masjid tuhuk. Nabi ada sidin tuhuk ada. Jadi selama kita kawa umpati sembahyang berjamaah. Selama kita kawa, nang kayak apakah caranya? Nang berjalan kah, nang berkendaraan kah, nang dibawa cucu kah, diantar anak kah ke masjid kita. Amun sudah kita kada kawa lagi juga, nah hatinya hendak tapi kada kawal lagi, tenaganya sudah loyos, tenaganya macam-macam sudah lemahan sudah. Nah, tapi niatnya, hatinya, pikirannya ta'alluq dengan masjid. Ketika ada didengarnya kumandang azan, senang hatinya. Kalau kada denang mengumandangkan azan, sakit hatinya. Ya Allah, jakanya aku kawa jisidin, aku ke masjid sembahyang apa azan nih. Nah, kada denang azannya. Tapi alhamdulillah di wadah kita kada nang sampai nang terjadi nang masjid itu atau langgar nang kosong. Setiap waktu ada diisi orang namanya mbahyangi. Nah, ulun pian suah bulan Maulid bulik datang di acara ada langgar bepagar, langgarnya bagus, langgarnya bebaya masuk ke dalam langgar tersebut hendak sembahyang asar. Hendak sembahyang asar. Masuk ada kunci. Baya dibuka. Ya Allah, tahi cacak bahambur di dalam. Sampai-sampai di paimamannya
Ada juta cecak badu jauh teh cecak. Turun dari sembah Pak, kami sapui langgar tadi. Betuntung kami sapui, lalu kami sembahyangan. Betuntung sembahyangan, keluar pada langgar. Ditakuni kada bekaum ka langgar ni jelun nulan higa langgar itu. Iya amjah kakanakannya kada ada lagi. Nang hakun ka langgarnya, nang tuhannya bang ka mana? Nang tuhannya sibuk ke pahumaan, sibuk ke kabun. Nah ini, jadi kita jangan sampai nang demikian. Makanya kalau ada nang berangkat ke masjid, kalau ada nang memakmurkan masjid, itu diperhatikan bujur-bujur, perhatikan bujur-bujur. Jangan sampai berpaling pikirannya. Nah jadi tadi apa? Berhias-hias, berpakaian yang serba bagus yang kedua. Ya. Bila ada nang hanyar nah hanyar, bila kada kawa menukar nah hanyar, jangan dipaksa-paksakan. Yang ketiga, sunat ketika salat Id, kapas di pada hari raya Idul Fitri, makan sebelum salat Idul Fitri. Isi dahulu parut sebelum salat Idul Fitri. Nah ini dulu ada lain. Kalau hari raya kurban ada mengatakan makruh memakan, sunat beimsak. Kalau hari raya Idul Fitri boleh kita memakan dahulu, bahkan disunahkan makan. Nang apa? Nang kita makan jangan juga nang bakanyang-kanyang kayak nang buka puasa makannya jangan. Ini aja belas dendam kita sabulanan tahu aja kada sing makanan siang hari ini nang kesempatan kita. Lalu ada orang mahaul, ada orang nama arwah datangi 2 piring. Masih sampat lagi jam 8 Jumat sembahyangan hari raya, singgahi pulang rumah sebuah 2 piring pulang. Ada pulang orang baruhan menyelamat 2 piring pulang, 6 piring besukan doha. Nah, jangan juga nang kayak itu, ya nang sederhana lah. Turuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ujar Anas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yaumal fitri hatta ya'kula tamaratin wa ya'kulhunna witran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidaklah beliau berangkat untuk menuju salat Id Idul Fitri, maksudnya nih sebelum beliau makan dahulu dengan beberapa butir kurma, dan beliau pun memakannya dengan makanan dengan ganjil. Berarti ja amun sapiring kada kanyang lagi makan nasi nih, 2 piring genap kada ganjil ja, baik 3 piring heula ja. Kan sapiring kada kanyang, 2 piring genap, maka ja Rasulullah makan ganjil. Tamnya 3 piring. Ini nang tasandar nita. Orang nang jarang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Wallahu Akbar. Ada sini apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Parut kanyang. Ini jadi makannya Rasulullah tuh sini memakan beberapa butir kurma, artinya sebiji bisa, 3 biji bisa, 5 biji bisa. Yang jelas Rasulullah ya'kuluhunna witran, beliau memakannya dengan ganjil. Nah, itu juga kita hitung aja, misalnya sepiring nasinya sesuapan 2, 3 sampai 9. Oh masih lapar, tambahi pulang 2 suapan. Oh masih lapar, tambahi pulang 3 suapan jadi 15. Oh masih lapar, tambahi pulang 2 suapan. Oh masih lapar, tambahi pulang. Ujung-ujungnya menaruh piring atau tambahi terus. Nah ini. Nah jadi makan. Tapi kalau hari raya Idul Adha jangan makan dulu. Artinya jangan berkanyang-kanyang. Kalau memang waktunya itu sungsung sembahyang hari raya Idul Adha tuh. Kalau Idul Adha itu lebih cepat sholat idnya waktunya daripada Idul Fitri, karena kalau pina ada nang di kampung itu ada nang hendak berkorban.
Ini kalau sembahyang hari raya Idul Fitri, kenapa waktunya dilambatakan sedikit? Kalau pina ada nang belum membayar zakat fitrah, amun nang setengah 7 misalnya sembahyang hari raya Idul Fitri, ada nang kada saat membayar fitrah lagi, hendak membayar fitrah sembahyang hari raya terlambat. Jadi kayaknya barangnya membayar fitrah, nah itu salah sudah. Jadi berilah waktu kelonggaran, misalnya jam 8. Jam 8 karena jam sini. Jam 8 lah. Nah, kalau Idul Fitri jam 8. Kalau hari raya Idul Adha boleh jam 7. Mana Bapak? Sebetulnya kada denang perlu kewajiban nang dibayar. Ada. Yang keempat bertakbir. Sunat bertakbir dari rumah menuju tempat sholat Id. Amun ada imbayan kawan berangkat mulai rumah itu misalnya berjalan menuju masjid bepandir-pandiran nang dibulihakan pandirnya nih. Kalau kada nang dipepandiri sudah ucapkan Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu Akbar walillahil hamd, sambil berkendaraan Allahu Akbar Allah, jauh misalnya rumah pada masjid. Atau kita ketika berangkat daripada rumah menuju masjid, di masjid itu orang sedang mengumandangkan takbir, misalnya membimbing takbir nih, bubuhan para Bilal biasanya disuruh. Nah, jadi di sini dilanggar di masjid Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu Akbar walillahil hamd. Kita nang berangkat dari rumah mendengar kumandang takbir, sahut juga takbir tadi. Daripada sambil berangkat dari rumah gerunum-gerunum melawan kawan bapak pandiran menyambat di orang, lebih baik kita mengundangkan takbir. Kemudian yang kelima, sunat ketika menuju sholat Id kita saling mengucapkan tahniyah, kita saling mengucapkan selamat dengan ucapan taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbalallahu minna wa minkum. Kita mengucapkan selamat pertemuan kawan, alhamdulillah kita sama-sama dapat melaksanakan puasa, mudah-mudahan puasa kita kawanlah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, ujar nang kawan amin. Itu di mana yang demikian adalah yang dilakukannya oleh para sahabatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idzal taqau yaumal Id, apabila mereka berjumpa pada hari raya Idul Fitri ataupun Idul Adha, bertemuan lawan kawan-kawan sesama sahabat, artinya sesama kaum muslimin, yaqulu ba'duhum li ba'din, maka berkatalah sebagian kepada sebagiannya, mengapa mengatakan taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum, mudah-mudahan Allah menerima amal ibadah kami, dan begitu pula mudah-mudahan Allah menerima amal ibadah kalian. Nah ini kada hari raya bertemu non kawan mbak pas bandaram aja, tapi aku aja kada kaingatan bisa nguruku tadi, kita masih jauh-jauh lagi ruku dulu aja, kaina dulu minta ruku, jangan ruku nanti pinta bersalaman dahulu. Alhamdulillah kita bertemu di hari raya, mudah-mudahan amal ibadah kita, mudah-mudahan puasa kita, mudah-mudahan segala kebaikan-kebaikan kita diterima oleh Allah. Ujar nang kawan kaitu juga ampun ikam mudahan diterima Allah juga, amin. Jenang saya kau nyaman kalau nak kita ini datang bertemuan rokok dahulu aja, tahun dudi boleh dikitakannya aku jinya kada lagi mana mau isian untuk bila bertemuan nggak rokok, maka meminta kada mau sebilah. Ya rokok yang paling nyaman tuh ya rokok berian kawan tuh.
yang ke-6 terakhir. Ketika berangkat dari rumah menuju sholat Id, hendaklah berangkat dan pulangnya itu berbeda arah. Berbeda arah. Misalnya mulai rumah berangkat mulai jalan seberang sini, karena bulikan ya jalan seberang sana. Hendak ke masjid, masuk masjid pintu gerbang sebelah sini, bulikannya karena pintu gerbang sebelah sana. Selama itu tidak tercampur dengan bibinian. Amun misalnya jer panitia sebelah sana khusus bibinian, sebelah sini lelakian. Aku menurut aku nih hendak menghidupkan sunnah Nabi, berangkat dari sini, buliknya dari sana. Situ tak kumpul bibinian, di sini sama pada lelakian. Kada boleh juga. Baik nang membulikin nang di pintu pertama tadi sama pada lelakian. Jadi kita hati-hati juga sembahyang hari raya nih. Bolehlah jadi bibinian sembahyang hari raya, boleh. Cuma menjaga jangan sampai menimbulkan fitnah. Jangan sampai menimbulkan fitnah. Dan dijaga bujur-bujur kalau pina ganal dosa daripada pahala. Kalau pina ganal dosa daripada pahala. Babaya tuntung sembahyang hari raya Idul Fitri atau Idul Adha turun pada masjid, keluar pada masjid. Nah, betamuan leh lawasnya kita ikam di mana? No ini ulun dia no di Banjar begana. Apabila ikam datang hanya ram lawasnya kita leh betamuan lah kada betamuan leh aja. Ayo selamat hari raya dulu aja. Kamanakan seorang kada, mamarina seorang kada, nang boleh nikah launinya tuh. Banyak laki kan empat aja. Ya laki ulun jelawas sudah meninggal. Oh bah kesempatan meninjau bersalaman. Oh sekali berkuncang lawan nang si belo tadi. Ganal pahala kah ganal dosa kah? Nang dikhawatirkan pahala sembahyang idnya hilang, nang ada dosa nang didapat. Nyar pulang bingking, pulang nang si geluh tadi sembahyang hari raya Idul Fitri ke masjid. Bibinian kalau hendak sembahyang hari raya, kada dilarang, dibulihakan, tapi dengan memakai pakaian nang sederhana, dengan memakai pakaian nang ketika inya di dalam rumah. Ini kada pupur kada nang beberapa lapis, gincu pulang. Baju nang harat, tukang khatib, tukang khutbah aja kidip-kidip mata kasihan melihat, apalagi nang lainnya begini. Nah orang nang biasa-biasa aja nang di rumah bedestar, tulah ke masjid bedestar juga. Kenapa jago asa kada bepala aja nukar baju jahnya, nukar baju 2,5 juta harganya, kada dibawa sampai yang hari raya kada bepala. Jangan menimbulkan fitnah baik di rumah sembahyang. Lebih binian lah. Namun kita aman aja daripada fitnah, silahkan dapat pahala lagi. Bahkan akan berhak mendapatkan syafaat kubranya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena asal menjaga bujur-bujur. Asal menjaga bujur-bujur. Nah, adakah dalilnya berangkat jalan sini, bulikannya jalan yang lain? Adakah dalilnya? Sebagaimana yang diriwayatkan daripada Jabir radhiyallahu anhu, berkata Jabir, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana yaumul id khalafat tarik. Nah, apabila sidin melaksanakan salat Id, Rasulullah itu beliau antara pergi dan pulangnya itu berbeda jalan. Berbeda jalan. Nantinya paraan jalan kanan misalnya bulikan tak jalan kiri, atau paraannya jalan kiri bulikannya jalan alur kanan. Kenapa mati kita disuruh nang demikian? Karena itu karena menambah saksi daripada bumi. Karena bumi nang kita pijak itu jadi saksi ya nak. Ujar bumi, si Fulan bin si Fulan hari raya Idul Fitrinya berjalan di atas kos ini, nah di sini nah. Bulikannya di sini nah. Itu jadi saksi kan? Itu jadi saksi. Nah, jadi makin kita banyak jalan,
itu makin menambah saksi lawan kita karena pada hari kiamat. Nah ini barangnya masuk masjidnya barang, masuk jalan situ, keluarnya jalan situ. Nah jadi pintu itu kan jadi saksi lawan kita. Nah ini tuh pada hari kiamat. Artinya menambah pahala. Nah ini adalah salah satu beberapa sunnah yang harus kita kerjakan. Andaikan kita dapat melaksanakannya, akan mendapatkan pahala, ganjaran pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan akan mendapatkan kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal lawan pian, karena mungkin hari ini adalah kadangnya mungkin lagi nih hari ini hari giliran terakhir ulun. Nah, jadwal terakhir. Nah, jadi mudah-mudahan kan tahun dulu apabila kan ada peluang pertemuan kita. Nah, jadi ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal. Jadi ulun mengisi di sini 3 subuh. Mudah-mudahan andaikan di dalam penyampaian ulun ada terdapat kekeliruan, kejanggalan atau kata-kata ulun yang kurang berkenan di hati sampean bertaan, ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal. Jikalau ada baiknya, itu adalah semata-mata dari anugerah dari Allah Subhanahu wa taala, dan jikalau tidak baiknya, itu adalah sesuatu yang kekurangan yang ada pada diri pribadi ulun. Nah, jadi mari kita sama-sama memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga amal ibadah kita, salat kita, puasa kita, amal ibadah kita, segala perbuatan baik kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan segala hajatnya umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala biberkati kemuliaannya bulan Ramadan, bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perbanyaklah doa kepada Allah Subhanahu wa taala, karena doa pada bulan Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan manfaatnya gasan ulun dan gasan kita bertaan, amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aktub as-salamata was sihhata wal afiyata alaina wa ala man hadara wa ala man ghaba anna minal muslimin wal mu'minin wal hadirin wal ghaibin ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhassu'ana wa tadarru'ana wa ta'abbudana wa tamim taqsirana ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Arhamar Rahimin. Allahumma a'tikna minan nar wa adkhilnal jannata bi rahmatika ya Arhamar Rahimin. Allahumma a'tikna minan nar wa adkhilnal jannata bi rahmatika ya Arhamar Rahimin. Allahumma a'tikna minan nar wa adkhilnal jannata bi rahmatika ya Arhamar Rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا